ASEAN kicks off series of virtual summits with COVID-19 economic recovery high on agenda. Deputy Foreign Minister and Laos ASEAN SOM Leader Thongphan Savanphet talked to the media prior to the being held summits, saying 38th and 39th summits under the chairmanship of Brunei via virtual conference with fighting the COVID-19 pandemic and promoting economic recovery high on the agenda. อาเซียนก็คือภาคพื้นอื่นของโลกเนาะกำลังเผชิญหน้าหนักหน่วงกับการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศก็คือภาคพื้น Deputy Foreign Minister and Laos ASEAN SOM Leader Thongphan Savanphet said the ASEAN summits with the theme We Care, We Prepare, We Prosper is expected to discuss a number of issues, including further strengthening the resilience of the ASEAN community towards regional recovery from the COVID-19 pandemic, enhancing the preparedness of ASEAN in addressing common challenges, seizing new opportunities in pursuit of shared prosperity, and maintaining cooperation towards achieving the region's long-term goals. ระยะโอกาสกองประชุมสุดยอดอาเซียนนี้ก็จะมีแถลงการเกี่ยวกับการเสื่อมสารการร่วมมือในการต้านภัยพิบัติและภาวะฉุกเฉินต่างๆอยู่ในอาเซียนเพื่อว่าให้พวกเราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ก้าวไปสู่การสร้างตั้งกองทุนเพื่อว่าร่วมมือกันในการต้านภัยพิบัติให้มันสามารถช่วยเหลือกันได้ลดเนาะ Scheduled for Tuesday to Thursday, the 38th and 39th ASEAN summits and related summits will also be joined by leaders from ASEAN's dialogue partners, including China, Japan, South Korea, India, United States, Australia, and Russia, among others. Along with attending the 38th and 39th ASEAN summits, the Lao government chief Thongphan will also take part in other related summits with leaders of dialogue partners of ASEAN, including China, Japan, the Republic of Korea, India, the United States, Australia, and Russia. This is in addition to the ASEAN 3 summit and the East Asia summit, both of which will be held via video conferences. Prime Minister of the Lao PDR, Thongphan will exchange views with his counterparts on the region's COVID-19 response and recovery efforts, ASEAN community building initiatives, and regional and international developments. The back-to-back summits with the theme We Care, We Prepare, We Prosper will be chaired by Brunei and will be attended by leaders of the ASEAN member states, non-ASEAN East Asia Summit, EAS members, the ASEAN Secretary General, as well as heads of the World Health Organization and the World Trade Organization. กองประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่38 39นี้ก็ถือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพวกเขาเบิ่งจำนวนเอกสารที่ถือรับห้องหรือว่ารับหู้อยู่ในกองประชุมนี่ก็มีประมาณ100เอกสารเนาะถือว่ากวมเอาหมดทุกโครงเขตของอาเซียนเนาะAs planned, 10 documents are set to be published at the summits, while 25 others are expected to be adopted, with 66 being recorded, including statements, strategies, cooperation frameworks, action plans, reports, and visions covering all three major cooperation pillars at the regional bloc. อาเซียนจะได้ปรึกษาหารือกันเพื่อร่วมมือกันเอาได้คือข้าพเจ้าว่าเมื่อกี้นี่แหละต้านกับโควิดและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจเนาะแล้วก็มีหลายๆเอกสารเนาะที่ว่าได้With regards to cooperation in response to COVID-19, it is anticipated that this series of meetings will see the bloc agree and share a score of disease control measures. This will be done with a view to improve the public health capacity, manage health disasters, promote full and timely access to vaccines, and accelerate the widespread vaccination process to achieve herd immunity. Furthermore, ASEAN aims to form a supply chain in order to ensure self-sufficient vaccination for the region. This comes as Thailand, Singapore, and Vietnam are the only 3 ASEAN member states that are autonomously researching and developing vaccines. การสร้างตั้งกองทุนอาเซียนเพื่อรับมือกับการระบาดของพยาธิโควิดเนาะปัจจุบันนี่ก็ยังสืบต่อนะมีการระดมทุนเข้ามา The ASEAN summit, which will run with the theme of We Care, We Prepare, We Prosper, is expected to discuss a number of agendas such as further strengthening the resilience of the ASEAN community towards regional recovery from the COVID-19 pandemic. In addition, focus will be on intensifying the preparedness of ASEAN in dealing with common challenges,
seizing new opportunities in pursuit of shared prosperity, and maintaining cooperation towards achieving the region's long-term goals. The 38th and 39th ASEAN summits and summits with partners are therefore viewed as a prime opportunity for the country to continue affirming its foreign policy of independence, self-reliance, diversification, multilateralism, comprehensive and extensive international integration. อันนี้ก็เป็นข้อเรือมาแต่การเป็นประธานของเวียดนามในปีกายนี้ซึ่งว่าพวกเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเนาะการสร้างตั้งกับมีหลายประเทศรวมทั้งสสเวียดนามนี่ก็ได้มีการตกลงว่าสิประกอบส่วนอย่างแดเนาะให้แก่ศูนย์ดังกล่าวเนาะ Promoting the positive results of the ASEAN Chairmanship 2020, Vietnam continues to make responsible contributions to the common work of ASEAN and coordinating with Brunei, Chair of ASEAN 2021, in order to promote Vietnamese priorities set for 2020 and those for 2021. Indeed, a special focus will be given to the COVID-19 response, assessment of the implementation of the ASEAN Charter, building a vision of the ASEAN community after 2025, and enhancing the role of ASEAN in regional cooperation. Established in 1967, ASEAN groups Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand, and Vietnam. Brunei is the ASEAN chair for 2021.